Morning students, today we will write sound of I words. Yes, write with me, speak with me. P-I-N, pin. T-I-N, tin. B-I-N, bin. S-I-X, six. Z I P, zip. F I S H, fish. ये आपने बोल बोल के 2 टाइम्स राइट डाउन करने हैं और लर्न करने हैं. ओके.